Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero pa 13 December 2022 Lachiwiri tabwera pamaso panu tisogolereni zochitika zonse za tsiku la lero, mutiyang'anire ndi kutiteteza. Tifuna timve mawu anu ndipo mutisogolere kuti mawu akhazikike mitima mwathu ndi kugwira ntchito yotithandiza pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kukhala zida zanu za mtendere, zida zanu za chilungamo, zida zanu zopereka chiyembekezo kwa anthu osiyanasiyana amene timawatumikira. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Luse woyera mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Zefaniya, mutu 3, ndime ya 1 mpaka 2, kudzawerenganso ndime ya 9 mpaka 13. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyu Woyera, mutu 21, ndime ya 28 kulekeza 32. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Mutu 21 kuyambira ndime ya 28 kulekeza ya 32. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, kodi inu mukuganiza bwanji? Munthu wina anali ndi ana amuna awiri. Adapita kwa woyamba nakamuwuza kuti, mwana wanga, pita ukagwire ntchito munda wamphesa lero. Iyeyo adati, toto ine. Koma pambuyo pake adasintha maganizo napitadi. Bambo uja adapita kwa mwana wina uja nakamuwuza mawu omwe aja. Iyeyo adati, chabwino atate, koma sadapite. Kodi mwa awiriwo yemwe adachita zimene bambo ake ankafuna ndi uti? Iwo adati, woyamba uja. Yesu adawawuza kuti, ndithu ndikunenetsa kuti okhometsa msonkho ndi akazi adama akulowa mu ufumu wa Mulungu, inu kumakusiyani mbuyo. Paja Yohane Mbatizi adabwera nadzakuonesani njira ya chilungamo, inu osankhulupirira. Mmenemo okhometsa msonkho ndi akazi adama adankhulupirira. Inuyo ngakhale mudazoona zimenezo simunasinthe maganizo pambuyo pake kuti muzikhulupirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka, lero lachiwiri pa 13 December 2022 tikukumbukira Luse woyera. Luse anali viligo, anakwatirana ndi munthu amene sanali Mkhristu, ndipo munthu ameneyi adafuna kuti Luse asiye chikhristu chake. Komano pokonda chikhristu chake sadafune kuna kuti achisiye chikhristucho mpaka analolera kusiyana ndi munthu ameneyi. Ndipo munthu ameneyi ngakhale analolemera komanso wamphamvu adafuna kupeza njira zonena kuti amuzunze Luse munjira zosiyanasiyana. Koma Mulungu anamuteteza Lusiya. Nthawi ina iliyonse imene anthu amafuna kuti azampange zachiwembu, Mulungu amabweretsa moto kuzungulira pamene panali Luse, ndipo anthu aja amakanika kumufikira. Ndipo anthu anapanga chiwembu china chimene kumapeto kwake anamupha ndi lupanga, kapena pa Chingerezi amati sword. Kuchokera kwa Luse tikuphunzira kukhala anthu olimba mtima, okhazikika pa chikhristu chathu, otsatira ndi kumvetsera mawu a Mulungu ndi kuchita zimene Mulunguyo akufuna, kuti cholinga cha Ambuye Mulungu chikhazikike pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndi zimene tikumvanso mawu athu oyambirira tsiku la lero kuchokera m'buku la mneneri Zefaniya, amene akunena kuti tikamakhala ifeyo ngati ana a Mulungu tizimvetsera zimene Mulungu akunena, tisakhale anthu otembereredwa, anthu atsoka chifukwa kuti tikukanika kumvetsera mawu a Mulungu, tikukanika kusatira malamulo a Mulungu, tikukanika kusatira zimene Yesu Khristu amatiphunzitsa. Tikhale ndi chidwi chomvetsera mawu a Mulungu, ndipo mawuwo tiwagwiritse ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
Tikatero tizakhazikika pa chikhristu chathu, tizakhazikika ngati anthu okhulupirira Mulungu, ndipo china chilichonse tizachipanga tili okondwa komanso onyadira. Monga momwe Lucia woyera iye ankasangalala kuti ine ndine Khristu, sindingalolere kuti munthu wina andilande chikhristu changa chifukwa cha banja, sindingalolere kuti munthu wina andilande chikhristu changa chifukwa cha ntchito, sindingalolere kuti munthu wina andilande chikhristu changa chifukwa cha anzanga, sindingalolere kuti wina andilande chikhristu changa chifukwa kuti ndikufuna zakuti. Ayi, iye anakhazika pa chikhristu, ndipo Mulungu anamudalitsa chifukwa kuti anapanga chiganizo chokhala mkhristu, anapanga chiganizo cholimbikira zinthu za chikhristu, anapanga chiganizo chokakamira Mulungu, ndipo Mulungu anamudalitsa komanso Mulungu anamuteteza. Ifeyonso tikhale anthu okhazikika mwa Mulungu, tikhale ndi chidwi chochita zimene Mulungu akufuna, tikhale ndi chidwi chokakamira Mulungu, kuti poteropo ngakhale china chake chitakhala chabwera tisakhale anthu ogunyuzika, ogwedezeka. Ayi, tikhale oyima nga pa Mulungu, pa Ambuye Yesu, muchina chilichonse chimene chingathe kuchitikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, monga momwe Lucia woyera kapena Luce akutiphunzitsira tsiku la lero. Mu uthenga wabwino wa tsiku la lero, Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tipewe kuchita zinthu zimene zili zosemphana ndi kufuna kwa Ambuye Mulungu. Tikhazikike mwa Ambuye Mulungu, tichite zimene Mulunguyo akufuna, osakhala kungovomera kuti zimene zizi ndichita koma osachita, zimene zizi ndikwanirisa koma osakwanirisa. Ambuye Yesu akupereka chitsanzo cha ana awiri amuna. Wina atatumidwa ananena kuti eya apita koma sanapite. Wina atatumidwa anena kuti ayi sindipanga zimenezozo koma kumapeto kwake adapanga. Ndi Ambuye Yesu akunena kuti lerolo pala anthu ambirimbiri, pala Akhristu ambirimbiri amene anavomera Yesu Khristu, amene anavomera Mulungu munjira zosiyanasiyana, ndipo timakondwa ndi kusangalala kuti ndifana a Mulungu. Koma the majority of the people are failing to do the will of God. The majority of the people are failing to do the will of Jesus Christ. There are so many Christians, there are so many followers of Jesus Christ, but very few, a little percentage, is doing what Jesus Christ wants. Neno ifeyo Mulungu lero akutikumbusa munyengo ino ya Advent, makamaka uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, kuti tisakhale ena mwa anthu ongovomera kuti izi tichita koma kumapeto kwake sitikuchita. Tisakhale ena mwa anthu ongonyadira kuti ifeyo ndife Akhristu koma mkati mwathumu mulibe Chikhristu, ongovala dzina la Chikhristu, ongovala dzina lona kuti ndife ana a Mulungu koma chikhalirecho sindife ana a Mulungu. Ndiye tikuyenera tizifunse mafunso angapo. Ambuye Yesu akupitiriza akunena kuti anthu amene anaonesa kuti akana, akutchula ngati akazi adama, mahule, akutchula ngati anthu akuba, akutchula ngati anthu ovutisa anzawo, anthu mwina tikuyerekeza ngati amene amapanga zolakwika zosiyanasiyana zimene tingathe kuzitchula, ankhanza, onsewa akutembenuka ndi kumachita zimene Mulungu akufuna. Koma kuyambirirako anthu akawaona amanena kuti awa ndi ankhanza, awo ndi akuba, komano iwo pang'ono ndi pang'ono akutembenuka. Chikutilepheresa ifeyo kutembenuka ndi chani? Ngati timanyadira kuti ndife Akhristu koma tikukanika kupanga za Chikhristu, tauzidwa mu uthenga wabwino wa tsiku la lero kuti nthawi yakwana tsopano tivale Chikhristu chathu ndi kukhalanso moyo wa Chikhristu. Nthawi yakwana tinyadire kuti ndife ana a Mulungu ndi kumachitanso zimene Mulungu yakufuna. Tisanyadire ine ndine wa Catholic Women Organization, ine ndine wa Catholic Men Organization, ine ndine wa Legio, ine ndine wa Nsempe, ine ndine Sisteri, ine ndine Ngulupa, ine ndine ovinira, ine ndine othandizira misa. Chikhalirecho tikukanika kukwanirisa komanso kuchita zimene tinenera kuzichita. Pa zimene ifeyo anthu amatchula kuti ndife akutizo. Ndiye lero Ambuye Yesu akutiuza kuti nthawi yakwana. Mumanyadira kuti ndinu Mkhristu, chitani zimene Chikhristu chikufuna. Mumanyadira kuti ndinu wa Catholic Women Organization, chitani zimene Catholic Women Organization imafuna kuti Mkhristu azipanga. Mumanyadira kuti ndinu wa Catholic Men Organization, chitani zimene Catholic Men Organization imanena kuti Mkhristu azichita. Chifukwa Mulungu chimene akufuna ni ntchito zabwino zochokera kwa ife pa zimene anthu amatidziwira, osakhala ntchito zoyipa pa zimene ifeyo tili komano chikhalire nicho sitimachita zimene tinanena kumazichitazo. Amene ali Mkhristu apange za Chikhristu, moyo wake ukhale wa Chikhristu, fungo lake likhale la Chikhristu. Pasapezeke kuti uyu ndi Mkhristu, fungo lake ndi zosemphana ndi Chikhristu: ufiti, kuba, miseche, chiwerewere, kunyoza anthu ena, moyo wawo chidakwa, kusuta zinthu zosokoneza bongo, kusokoneza anthu ena maganizo awo.
Mkhristu akhale ndi fungo la Chikhristu, kumvera, kuthandiza anthu ena kutembenuka, kukhala munthu wokhulupirika, kukhala munthu wa chidwi ndi kupemphera kawirikawiri, kukhala munthu wowamvetsa anthu mwa situations amene ali, kukhala munthu okonda kupemphera kawirikawiri, kukhala anthu oyanjanisa anthu, kukhala anthu ogwizanisa anthu, kukhala munthu woti pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku anthu akuphunzira makhalidwe abwino kuchokera kwa iyeyo, popeza Yesu Khristu akukhazikika mwa iye, popeza iyeyo ndi chifaniziro cha Ambuye Mulungu mwini wakeyo. Choncho Mulungu akutipempha kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pamene tavomera kuti indeyo akhale yemweyo mpaka na kumapeto, popeza ndife ake a Mulungu. God wants us to be transparent enough, to be faithful enough, and also to commit ourselves fully to the things which we have professed, because He is waiting for us to present ourselves to the rest of the people the way we should be in everything we do and at every moment of our lives. Tiyeni tipemphere tsiku la lero Mulungu atithandize kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pa zimene tazivomera tikhale dizomwezo, pamene tikunena kuti ndife a Khristu tikhale a Khristu kuyambira mmawa mpaka na madzulo, kuyambira tsiku limene tinabadwa mpaka na tsiku limene ifeyo tikumwalira tikhale a Khristu, tikhale ana a Mulungu, tisatire malamulo a Mulungu, tichite kufuna kwa Ambuye Mulungu. Poteropo Ambuye Yesu komanso Mulungu amene azakhala kunyadira ndi kukondwa nafe. Tikumbukire kuti Mulungu amasangalala ndi anthu amene akumvetsera mawu ake, monga Lusi woyera kapena Lusiya woyera. Ife tikhazikike pa Ambuye Mulungu ndi kuchita kufuna kwake nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.